welcome back my channel Kikik Motovlog. Kali ini saya mau riding santai-santai aja lah. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Wow, kecepit. Wow. Hampir, Cok. Rem gua nggak ngatasin remnya, parah. Depan ada wrecking juga nih. Kejar boleh nggak? Ada tulisannya di helmnya, cuy. Ada tulisannya di helmnya. Andeska Motovlog. Sama-sama motovlog nih, coy. Seru nih sepertinya nih. Oke lah, kita mengintili aja lah. Galak bener bawa motornya dah. Yuk ngopi dulu, ngopi. Oke, berkenalan saja di sini. Depan aja. Dari mana, Bang? Oh, motovlog Indramayu nih, coy. Mantap. Dari mana, Bang? Dari Cilegon. Kayaknya ke sini nih, dari Indramayu nih. Mana? Masnya nih. Dari Indramayu ke sini. Waduh. Salah, namanya perantau. Jauh juga nih. Mana nih? Biasa jalan-jalan aja. Nyari hiburan. Barang yuk. Yuk, siap. Yang itu bensin. Enggak lah, nanti aja. Insya Allah cukup. Yuk, siap. Kita aja depan. Yuk. Panasin motor, ketemu motovlog juga. Sikat. Tapi dia arahnya mau kemana ya? Kan adik gua mah yang mau ngintilin, kok sekarang dia yang ngintilin gua ya? Anjay, anjay. Ini motor tuh udah lama nggak gua panasin, coy. Jadi ini gua mau panasin sambil jalan-jalan riding gitu kan. Dan tanpa sengaja lihat ada wrecking di depan, ya udahlah sekalian bikin konten. Dan ternyata motovlog juga dia. Kalau nggak salah tadi namanya Andeska 135. Kalau nggak salah ya. Ya kalau nggak salah sih bener berarti. Mana nih orangnya nih? Tinggalan nih orangnya nih.
Sepertinya dia juga tim kebut dah. Dia masih di belakang. Iya nih, kayaknya dia tim kebut nih. Asik nih. Emang sih ya, ranking tuh bawaannya kalau gak kebut tuh nggak enak sih. Jadi wajar lah kalau rider ranking tuh pada ngebut semua. Dia mau kemana ya? Harusnya gua nih yang ikutin dia nih. Motovlog dari Indramayu nyasar ke Serang. Apa emang dia kerja di sini ya? Ajak kopi sekalian kali ya? Jalannya rame nih, gua close dulu. Ini dia mau kemana ya? Cepet. Dia ada urusan apa emang sengaja mau bikin konten ya? Oh, nggak masuk. Gila dah, gua kalah lincah cuy. Beneran gak? Gua kalah. Ada bayi. Dan ngegas ada bayi. Ingat knalpotnya berisik, Kik. Ada bayi, santai. Aduh, sorry. Aduh. Ini juga anak ranking nih. Kopdarnas kedua. Bener kan ada ranking kan? Anak ranking tuh pasti nyapa walaupun nggak kenal. Gesit banget dah naik motornya, kayak belut. Gesit. Kanan kayaknya nih. Yo, boleh? Mau kemana aja gua kintilin. Aku iri, Mas. Aku iri. Sampean go cewek, aku boten. Ya, belok dia. Anjay. Dia buat cewek.
racking di belakang nih. Belakang ada racking juga nih. Gesit banget dah, bener emang bawahnya. Motovlog Indramayu coy. Mana nih?